Linnateater maailma mõistes on unikaalne ja iga teater on unikaalne, seda oma sisu poole pealt. Ja teine, see ruum ja see kompleks, ma ei ole küll kõiki maailmateatrid läbi käinud, aga just see argument, et kaasaegne teater vanalinnas, maa all, kogu seda vanalinna ja muinasväärtust säilitades, siis üks unikaalsemaid, ma julgen kindlasti väita, ta on. Linnateatri Tiile on üks neist ruumidest, mis on säilitanud oma senise kuju. Nii nagu kõik teda tunnevad, nii nagu kõik teavad, ta jääb samamoodi ka publikule külastatavaks väiksesse saali, kes on traditsiooniliselt harjunud käima siit, nii et see kõik säilub ja jääb. Ja neid ruume, mis siis oma autentsel kujul säilivad, on tegelikult väga-väga palju siin. Nii et seda pinda, kus teatrit teha, on üks jagu ja see on samamoodi olnud ka lähteülesandena nende saalide koha pealt, et saale ei tehta kõike ühesuguseks, vaid igal saalil on oma nägu, oma hing, lavastajatel on võimalik valida, tunnetada ka materjalist lähtuvalt. Üks ruum võib-olla inspireerib ühte lavastajat rohkem, teine inspireerib teist lavastajat rohkem, nii et sellega kõigega on arvestatud. Linnaplaneerimis on just see, et põhifookuseks on tõusnud olemasoleva kehandi ärakasutamine ja selle uue lisamine, see on pigem minimaalne. Siin siis tõesti, see oli teatri enda sees tulnud soov tegelikult, et seda lahendust, mis oli ka ju arhitektuurivõistluse tulemusena välja valitud, projekt oli ka valmis, mis pidi tulema, tegelikult siis osa teatriinimesi ise ütlesid, et nad enam ei soovi sellist teatrit. Nüüd uue lahenduse puhul võib-olla pluss võrreldes selle vana lahendusega on see, et ruum on mitmeti kasutatav. Kõik, kes on Linnateatri suveetendustel käinud, mäletavad seda legendaarset auku, mis siin oli, kus need etendused toimusid. Et kui oleks tulnud see eelmine lahendus, siis seda siseõue koos selle suveetendustalaga, et seda ei oleks saanud tekkida. Ehk siis nüüd on siis säilinud mõlemad saalid, et see ajalooline põrgusaal, mis on lihtsalt läinud suuremaks, sügavamaks ja tegelikult ka see ajalooline auk, mis küll nüüd on täitunud ja ta on esimese korruse tasandil uuesti, aga tänu sellele siis lavatornile on siis tekkinud ka siia see tribüün. Uusi hoonemahte on tänavapildis väga vähe näha, et ongi see sama lavatorn ja siis see, kus me praegu oleme, see klaasist uus kohvikosa, mis siis on avatud teoorias ka kõigile linnaelanikele. Läbi selle klaasist tühimiku on võimalik näha siis tänaval liikujal ka neid siseõues olevaid keskaegseid maju. Ja see klaasfassaad, ka see oli pikkade arutelude ja vaidluste koht ja lõpuks ju tegelikult muinsuskaitse aktsepteeris varianti, kus siis on täiesti minimalistlik klaasfassaad. Et ei ole mitte mingeid kandureid ega mingeid selliseid muid lisaviidineid, et ta peab olema võimalikult läbipaistev, võimalikult õhuline. Ja nüüd, kui me oleme siin Aida tänaval, siis siin Aida tänaval on linnaruumis on hästi oluline aspekt on see, et see uus maht nüüd ta taastab selle kunagise kitsa tänavaruumi ebamäärasus, mis siin tegelikult varasemalt oli, et see on siis ära kaotatud, aga ta on ära kaotatud läbi siis uue lahenduse, et ei ole markeeritud ega kopeeritud sihukest vana ajaloolist, vaid igaüks saab aru, et see on uus lahendus, aga samas ta tajub seda ajaloolist tänavaruumi, sest me kõik teame, et Tallinna vanalinna kõige suurem väärtus ei ole mitte üksikud majad, vaid on see sama tänavate struktuur, mis on säilinud üle 700 aasta. Ja selle teatri puhul on ülioluline see, et see on tõenäoliselt üks väheseid funktsioone Tallinna vanalinnas, mis siin on säilinud, mis on suunatud kohalikele elanikele. Siin teatris ei käi turistid. Ma arvan, et kogu see selline maa alla ehitamine ongi üks suur ekstreemsus ja kogu see sisehoov, mida siit näha on, et sellega on mindud ju tänavapinnast 9 meetrit allapoole ja see lammutuse töömaht kestis circa 9 kuud ja siit veeti välja pinnast üle 10 000 kandi liivakivi
mida siis 9 kuu jooksul roksonitega piigati välja ja kogu see väljavedamine käis mööda seda kitsast Aida tänavat, et juba see on selline suur ekstreemsus vanalinnas teha. Asemele tuli betooni valada, et kui siit välja veeti üle 10 000 kandi seda pinnast, siis betooni siia sisehoovi valati circa 4500 kandi juures, et seda uut osa. Nüüd me oleme jõudnud selle maja kõige tähtsamasse ruumi, ehk siis ajaloolisse põrgusaali. Ja siin on tegelikult näha, need, kes mäletavad, sest vanast põrgusaali, siis seal on need ka väikene süvend seina sees, kus on see uks, et sealt on näha siis seda ajaloolise põrgusaali põranda kõrgust. Juba toona oli siia sügav auk kaevatud siia liivakivi sisse, siis nüüd on mindud veelgi sügavamale selle liivakivi kalju sisse. Antud lava puhul tuleb seda tehnilist võimekust nii palju, kui on võimalik, kui palju see ruum võimaldab. Kui see ruumi vaadata, siis siin on näha, et ega ta ei ole ju klassikaline teatrisaal, ta ei ole see kingakarp, et siin ta jookseb siiski koonusesse, see on tingitud sellest oovi enda kujust, nendest ajaloolistest keskaegsetest majast, mis samamoodi siin tänavatasapinnal siis jooksevad kiilu kokku. Ja seesama lavatorn ka, et ta ei ole terves ulatuses niisugune kõrge kast, vaid ta jookseb, kuna siin peal on see välitribüün, siis ta jookseb siiski kaldu, et see kindlasti seab oma piiranguid. Ja teine teema on ka selle lava tegelikult sügavus. See sügavus oli see, mis teatrit ennast väga-väga inspireeris, tõsi, see tingib teatud füüsikalisi probleeme, eelkõige akustika osas, aga ütleme, et see ruum ise just selle oma sügavusõttu, et ta on üsna unikaalne Eesti teatrites. See, et 3 paralleeliga õhtul selles kompleksis mängida, on siia juba niikuinii sisse kirjutatud. Võib arvata, et sekka kindlasti ka 4 paralleeliga. Ja kui me niimoodi mõtleme, et neid saalide suurusi arvestades ja rääkides näiteks 4 paralleeliga, siis on suurusjärg 700 pluss inimest on ühel õhtul siia majja arvestatud, mahuvad. Hoiame pöialt ja loodame ikkagi publikut juba võõrustada 2025 sügis. Et praegu kõik märgid niimoodi näitavad, et see nõnda juhtub. Õnneks on MUBA kooli definitsioonina väga lihtne vastata, sest nimi ütleb juba ära, ta on muusika- ja balletikool. Ehk siis need tingimused peaksid vastama nendele õppijatele, kes tahavad saada muusikuteks ja tantsijateks. Kui rääkida selle hoone sellisest paigutamisest siia krundile, siis ta on küll kesklinnas, aga see ei olnud nüüd kõige keerulisem ülesanne, mis meil on olnud. Selle ülesanne põhilahendus on tegelikult selles vaikses aias, mis siis organiseerib kogu selle ruumi ära ja mille ümber siis kogu kool keskendub. Hoone ette jääb siis saalide kompleks ja selle ümber külgedel on harjutusruumid ja selles osas, kus meie oleme, on siis üldhariduskool. Et sellise lihtsa võttega on kogu hoone nagu lahendatud. Protsess selle kooli loomisel on muidugi väga pikk olnud ja käinud niimoodi üles ja alla ja päris takkajärgi mõeldes päris tore ja naljakas, et see nägi umbes välja nii, et ja nüüd 2 nädalaga kogu ruumiprogramm kohe läheb tegemiseks.
aga pikas vaates küll on olnud selge nägemus, mismoodi see kool peaks välja nägema arhitektuurselt, ruumide logistiliselt ja päris palju on saanud seda siin teoks teha. Mis teeb eriliseks MUBA on see tema funktsioon, et siin peab olema muusikakool ja see eeldab siis erinevaid oluliseid akustilisi nõudeid. Aga lisaks sellele veel on siin mitte ainult ruumist heli liikumine, vaid ka linnamüra tulemine ruumidesse. Ja mitte ainult ei ole igas erinevas ruumis akustiline nõue, vaid ka ruumide vahel ehk koridorides, et seal oleks mugav olla ja oleks võimalik tunda ennast vabalt nendes ruumides. Need lahendused on põhimõtteliselt saavutatud sellise meetodiga nagu ruum ruumis, et põhimõtteliselt on siin ehitatud kõigepealt maja ja selle sisse on ehitatud veel üks maja. Et see on väga lihtne, aga väga siis eriline lahendus ja odavamaks seda maja ei tee. Aga küll ta annab selle võimaluse, et näiteks me oleme siin balletisaalis ja siin on Pärnu maantee ja tramm sõidab, aga me ei kuule mitte midagi. Et tegelikult siis selline see akustika annabki selle võimaluse ja kui siit on näha ka siis selle hoone seinad on väga paksud ja see tulebki tegelikult siis sellest, et siin on 2 hoonet üksteise sees. Metoodika ei ole mitte ainult seintes, vaid on nii lagedes kui ka põrandal, siis et ka põrand on tegelikult kandvast kihist siis kummipuksidele on veel betoonplaat eristatud. Spetsiaalruumide akustika ei ole oluline, vaid on oluline ka tegelikult nende vaheruumide akustika. Ja siin on hästi näha see vildist lamellid, mis siis ühest küljest on nagu lihtsalt näevad toredad välja, aga teisest küljest töötavad selliselt, et nad võtavad sellise müra kinni ja siin selles ruumis, mis on päris suur ja avar, on siin meeldiv olla ja samamoodi töötab see lagi, mis on perforeeritud. Ka see töötab ruumi akustikale kaasa. Selle hoone põhikandesüsteem on väga lihtne. See töötab, on betoonkonstruktsioon, mis suures osas on monteeritav ja suuremad, keerulisemad kohad on siis monoliitsed. Lisaks on päris põnev näiteks see trepp, mis on hiigelterasferm, mis siis läheb esimeselt korruselt teisele korrusele, aga see sille on nii suur, et siin mõlemal pool külgedel on meeletud terasfermid tegelikult sees. Me üritasime kasutada siin võimalikult vastupidavad materjale, oli tegelikult meie esimene kriteerium, et me oleme kasutanud siin nii puhast betoonpinda kui ka puitu, kui ka siis selliseid tehismaterjale nagu siin see käsipuu, mis on pritsitud siia peale üldsegi. Et selles mõttes on siin väga palju erinevaid materjale ja me oleme lähtunud sellest, et sellest hoolimata, et need on erinevad, et nad moodustaksid võimalikult sellise hormoonilise terviku. Väga tahtsin ja panin arhitektidele südamele ja see ka hästi õnnestus, et siia sisse tulles on selline mulje, et see on kontserdimaja. Kusagil ei tea, kus unistuste kohas, et see unistus, mis muusika ja tantsu õppimisega peaks kaasnema, et see unistus oleks siin väga hästi toetatud. Kui Lasnamäed 70-ndatel ja 80-ndatel planeerima ja rajama hakati, siis oli plaanis Lasnamäe keskele teha üks suur lineaarpark. Lasnamäel jäi omal ajal väga palju tegemata ja tegemata jäi ka see suur lineaarpark. Ja mõnes mõttes Tondiraba astub sellesse tühimikku ja pakub siis nagu neid võimalusi, mida omal ajal võib-olla Lasnamäe elanikele planeeriti, aga mis teoks ei saanud.
ja Lasnamäe elanikud on selle asumi keskse tühermaa juba enne meid tegelikult väga hästi üles leidnud. Et see tühermaa on olnud Lasnamäele selline mõnus demokraatlik ruum, kus sa saad tulla grillida, perega aega veeta, päikest võtta ja kõik need võimalused, mida Lasnamäelane on harjunud ümbritsevas keskkonnas tegema ja kuidas ta on ümbritsevat keskkonda harjunud kasutama. Seda me oleme püüdnud ka siia Tondirappa alles jätta ja pluss juurde tuua neid võimalusi aktiivseks õues olemiseks. Meil oli olemas linna soov, missugused tegevused siin võiksid olla. Meil oli olemas linna ülesanne, keda või mida siin tuleb uurida. Et see on väga elurikas koht siin. Ja need uuringud tegid siis korrektuure meie plaanides. Kui me alguses vaatasime mingi ala kohta, et siia saame panna selle tegevuse, siis selgus, et see on näiteks selline ala, mis on nii-öelda sisalike lea peesitamise ala. Ja seda ala me peaksime hoiduma tegevustes siin ja niimoodi hakkasid meil töökäigus siis nendest teaduslikest uuringutest tulema korrigeerimised oma esialgsetesse plaanides. Soovide nimekiri oli päris suur, päris ambitsioonikas. Ja meil olid suured diskussioonid, kuidas seda lahendada, aga õnneks me jõudsime selle kontseptsioonini, et me säilitame looduslikuna seal, kus ta on olemas ja kus on kas siis looduse või inimtegevuse tulemusest meile juba kohad ette antud, siis me kasutame neid kohtasid ära. Looduse käsitlus linnas on samamoodi muutunud. Parkidest ja skvääridest, hästi kujundatud lillepeenardest ja pügatud hekkidest me oleme jõudnud linna looduseni kui lopsaka tervistava keskkonnani. Võib ju kuulda sellist ütlust, et see on ju harilik Eesti võsa. Aga võib-olla see harilik Eesti võsa ongi see mõnus, hea linnaloodus, mida me peaksime nautima ja hindama. Sellest kõigest kujuneski siis see, et need tegevused on meil pandud rohkem servaaladele, on sellised tegevustaskud. Mõnes kohas oli vajalik, et oleksid suured väljakud, ja seal meil ei olnud midagi muud teha, siis kui tekkisid need suuremad alad. Ja nii ongi need tegevused siis üle pargi laiali jagatud, mis annabki siis selle, et sul saavad olla omad kohad, kus minna täna seda tegevust tegema. Sul on eesmärgipärasus liikuda, et on üks meeldiv koht siin, teine meeldiv koht, kõnnid 300 meetrit edasi ja niimoodi see kujunes. Jätkates jalgrattaliiklusega on meil siis siin veel bump track. See on küllalt populaarne olnud, on selline, kus sa saad rattaga küngastest üles alla sõita. On meil skatepark, mis ma ütleks, et võiks olla Eesti kõige parem skatepark. Siin projekteerimisel olid spetsialistid, tehti ekspertiisi väga tugevate spetsialistide poolt ja ka ehitati väga heade spetsialistide poolt. Lisaks on laste liikluslinnak, kus siis toodi sisse nii-öelda roheline asfalt, mis ei olegi bituumeni baasil, nagu meil tavaliselt asfalt on, vaid on vaigu baasil. Linnas peab olema rohelust selleks, et saada kokku teiste inimestega, aga selleks ka, et olla üksinda. Ja linna rohelus peab seda kõike pakkuma. Uuringud näitavad, et mida mitmekesisem ja mida rohelisem on see keskkond, milles me elame, seda vaimselt ja füüsiliselt tervemad me oleme. Tondiraba park on hea näide sellisest
teistmoodi või uutmoodi lähenemisest. Me näeme, kuidas loodus igast praost peale tuleb ja samal ajal on sellesse loodusesse siis sulandatud see soovide nimekiri, mis siin oli ja siis need meie kõige julgemad ja paremad mõtted. It's like a skin. This is like I wished it. This is like so soft, huh? I can't believe that liquid stone comes really so strong and concrete. Best quality. We are very, very, very happy about the quality of the mix of the concrete here from Japan. Very nice cooperation. Very, very nice. Well, Ongai is a sound sculpture. It's a participative sound sculpture, which is actually there are acoustic spaces you can go in and explore sound via space and frequency. Arhitekti käest saadud jooniste järgi saime teada lõpptulemuse soovi, aga et seda betooni valada, tuli meil koostada nii 3D-mudeleid, kui ka teha rohkelt arvutusi ja mõõtmisi, et välja lõigata kõik kaared, vineerilõigud ja ukseavad. When I have the idea, then I start to work on dimension, on the aesthetics, and in this works which I have in public space, of course, a human scale is very important. And human scale and also how a human can interact. Public space is probably the most difficult challenge to put a work. Jaapanisse kohale jõudes oli meil ette valmistatud pinnase alus, mille peale siis hakkasime ehitama armatuurpõhja ja valama vundamentplaati, kust siis tulid ka välja need jätkurauad nende skulptuuriseinte jaoks. Kui vundamendiplaat valatud, saime kätte Eestist kaasa võetud materjalid konteineris ning alustasime nende siin kokkupanekut. Et raketi sise koosneb meil valmis lõigatud vineeriribadest, nende külge pandud vertikaalsetest laudadest ning siis ka betoonile kuju andvast õhukesest vineerist, mis projekti autorile oli väga oluline, mis mustri see vineer annab ja kuhu me teeme täpselt need tõmbiaugud. Like really designing the piece, of course, I have to make a lot of drafts and I have to make change the model and the sizes and so on. And this is really beautiful. This is like already tuning the instrument, let's say the instrument which is a sound sculpture, and make it really like, usable, that it's later that it makes sense. And this is totally fun, I have to say. And I'm aiming from the beginning that there will be on the end happy artwork coming out. And this is my aim. Meil ei ole kraanat ja tõmbi. Kõik on selle suure välimus. Kui me oleme nüüd betoneerimise juba tehtud saanud ja sein on lahti võetud, siis on näha ka need tõmbiavad, mida varem mainisin, et igal tünnil oli ette nähtud 8 rida avasid ja
kokku peab olema 4 vineerilehte, mida siin ka näha on. Ja nende vineerilehtede kuju ja paigutuse saab ka üle vaadata siin raketise peal, mille tükid ja kokkupanek oli suures osas juba ette valmistatud Eestis. Here you can really simulate sound, no? And this is astonishing. So if you have the 3D model, then you can not only hear the sound, I can really program it and hear the sound source, how it's behaving inside. And on this example here, which we have from the artwork in Iceland, we can see that it's wonderfully visually as well. No? And this, for me as a sculptor, is super interesting to understand again. And sound is material and we are sculpting it. No? Projekti teeb eriliseks ka avade rohkus, ehk siis igas tünnis, mida kokku on 10, on 4 ava, 2 tükki, mis võimaldavad libikäesu väljast sisse ja vastupidi, ning kõik tünnid on ka omavahel ühendatud. Et selle kaudu saavad liikuda inimesed, aga selle skulptuuri puhul siis ka saab liikuda heli. You. Room is answering and space is ruling. Space is ruling and every space is answering different. And it's actually not important what I'm doing. I'm in a resonator. I'm in liquid space. My aesthetic. Better than I expected it. Way better. Wonderful.